Hello. Kransekageliissuugut, aajuku atortussagut. Atortussaqariaratta aallartiinnartigu. Marcipanit aajukua pisiarinikuusagut. Siullermik. Ovni ikissavara. Taava æggehvider. Flormelissit 300 grammit. Anaana. Aajuku piareerput. Very, very good. Wow. Maannakkut tassa igalerpai. 14 minutter. Kransekager. Oh my God. Au, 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 au. Siulliit aakku. Aamma. Nalilerpaaq qanoq isigissaaq. Illaatiginni. Ka aja. Annaasiniaaniarta. Taninneqaavinnginnatsigit. Kukkugat piimaneq. Angerlarsimaffissinni taamaaliissanngilasi. Takiguk. Annappoq. Yay! Nå. Pissangaqataavama maani. Uunga ileeralaartigu arlaannik. Sanaarinagu aserortoornissaa. Toqqatsinerunaarpoq. Kusaartilu. Kusaartita. Qaqortumik soqannginnami kransekagemilu. Qaqortumik, qaqortumik. Qaqortumik pisiassaqaanga. Aa, nammineq tuniniaarparput soorlu ippassaq Facebookimi. Mikisuaraarakkit qulit. Qassimi? 75 kroner. Voi, una tusindilerlugu. Tusindilerlugu akiginiaritsi orrassuup. Oh my God. Kransekagen. Den er helt på vej, mand. Vi laver en kransekage, en specielt lavet. Hjemmelavet. Miittorluun taama portut. Åh, ja. Pisiffinnani. Anaana Jonas. Halleluja. Aqagukaagissarput. Halleluja. Piareersara. Unnuap qeqqanut nungussavarput. Ja, nungussavarsi. Akiseq. Ki tamaasa ilikkariartuaara. Una. Sunima aajuna. Ajoquteqanngilaq. Ja, uuma amun kusanaqaaq. Anaan. Anaana. Qeqqa torraqqassimagami. Kusanaq. Ila kusanaq. Ja, kusanaqaaq. Kajortooriarlutik, qaamariarlutik, kajortuulaarlutik. Inimi 12-inik naammatsimik sanavoq. Ilami 14-inik. Angisoq. Ja. Hallo, anaana. Ugguuna takuakkit. Assatit. Ja. Ja. Aajuna naggataava. Aa, amma. Mikituaqaaq. Anaana. Ja. Ja. Kransekage maker. Kransekage-eqqarnini pilluarit. Qujanaq. Qujanaq, anaana. Ja. Ilumut pilluaritsi. Kikkut illersulerpasi unammilerput arnat sakkutuut. Sakkutuut. Soorunami. Woo! Namminerlu pissanganarluinnartumik inissisimalerpoq 5 sekunder. Attortarami. Una.